Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm, 27 Ağustos. Doğum günümü kutladık ve şimdi mini setimi açacağız. Ayrıca biz bugün Bodrum Turgut Reis'teyiz. Eğer size bir gün buraya yolunuz düşerse buranın denizine girmeden gitmemenizi önereceğim. Bu yeni seri minişlerden. Ayrıca böyle bunları üst üste dizebiliyoruz. Şimdi açalım. Önce şu köpekten başlıyorum. Bu köpek gerçekten eski seri, çok eski seriler var. İkinci seri mi birlerde. Ve bu gerçekten rengi falan çok pürüzsüz. Ben bunu çok sevdim. Ve çok da masum bakıyor. Şimdi şu köpek balığını çıkartalım. Bu da böyle dişlek, gözlerini de patlatmış ki kenara. Bugün de videoyu çok güzel bir rahat salıncakta çekiyoruz. Şimdi özel minişimizi çıkaralım. Gerçekten çok güzel, simleri parlıyor. Bu bir deniz atı. Şimdi bir kurbağa miniş. Şimdi küçük minişlere geçelim. Uy, fırladı. Bu ne olduğunu tam olarak bilmiyorum şu an adını. Acaba ne bu? Her neyse, kunduza da benziyor. Her şeye benziyor. Bende bu üçüncü oldu ama renkleri farklı. Bu mor, bir tane de bence çok açık pembe gemi setinden çıkmış. Ahtapot. Bir de yeni seri minişlerin yüzüklü küçük paketinden çıkan çok açık pembe, koyu pembe bir tane ahtapot miniş var bende. Şu kediyi de çıkaramadık ha. Birazcık yardım etseydi çıkarmamıza daha çabuk çıkardı arkadaşlar. Çıktı bu da. Şimdi hipopotamımızı çıkaralım. Neyse, önce biz şu minişimizi çıkaralım. Ben gerçekten de kuğuları çok seviyorum. Ve çıktı kuğumuz da. Pembe bu da. Ve bunun arkasında da şöyle küçük minişleri koymamız için bir bölümü var. Şimdi şunları çıkartmaya çalışacağız. Ne kadar zor. Kameramanı uzatıyoruz. Bir de bunun başka bir seti var. Onun da minişleri ve özel minişi farklı. Hipopotamımız çıktı. Mavi ve LPS işareti. Şimdi kurbağamız çıktı. Kendisi açık yeşil ve mavi bir kabuğu var. Ve bende de bunun tıpatıp aynısı, sadece rengi mavi ve simli üstü. Gökkuşağı setinden çıkanı vardı. Bu da kunduz. Şimdi minişlerimizi toptan gösterelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben gerçekten bu seti çok beğendim. Hoşçakalın. Diğer videolarımızı izlemeyi, videolarımıza like atmayı, güzel yorumlar yazmayı ve bütün kanalımızı ziyaret edip bütün tanıdıklarınızı önermeyi unutmayın kanallarımızı. Hoşçakalın.